berbagi sedikit pengetahuan, agar kalian yang insya Allah dijamin tidak akan terkena penyakit batuk, berdahak, berlendir hitam atau hijau, sakit kepala sebelah, penyakit dalam ringan ataupun menengah, dan lain-lain. Yang subscribe, semoga sehat selalu. Berikut caranya. 1. Ketika mau tidur, jangan biasakan minum kopi, makanan, atau apapun itu yang sifatnya manis. 2. Jangan makan gorengan, semua kuliner yang serba minyak ketika mulai akan tidur. 3. Makan minumlah yang serba tawar 30 menit sebelum tidur, terutama segelas air putih. 4. Biasakan buang air kecil dulu dan bersihkan mulut sebelum tidur. Tidur di sini bukan hanya tidur malam saja, tetapi tidur siang pun berlaku buat perlakuan seperti di atas. Jika 4 hal yang ringan, mudah, dan gratis itu selalu dijaga, dijamin seumur hidup tidak bakal kena penyakit batuk dan lain-lain. Selamat mencoba. Yang mau mengamalkan, silahkan komen di bawah ya. Silahkan di-share jika ini bermanfaat bagi banyak orang. Salam jaya. Satu nusa satu bangsa, Indonesia Raya. From Martapura, Oku Timur, Sumatera Selatan. VickyFirst@gmail.com